Zdravím, som menom Ničo Svit PD a vítajte u ďalšej mafia modifikácie menom POMSTA. Áno, v čase, keď boli Viral Brothers ešte relevantní a existovali, boli vážne super a podľa mňa to bolo ešte v pohode, ale o tom teraz rozprávať nebudeme. Plus, naposledy som dal hlasovanie na YouTube ohľadom, proste som tam zval, že náhodná anketa, náhodné hlasovanie, ktoré nemalo absolútne relevanciu na to, čo sa bude dneska nahrávať a natáčať, ale podával som tam hry ako napríklad Omori, áno, hra, na ktorú som sa tešil, až si ju zahrám. Mafia modifikácie, DDLC modifikácie, Fear 2 a South Park The Fractured Butthole. A čo sa toho týka, nie, South Park The Fractured Butthole fakt kurva hrať nebudem z dôvodu, lebo do piče. Ja som to videl u jedného streamera a som myslel, že u toho zaspím. Lebo to 18 hodinová sračka, ktorá je podľa mňa strašne nezáživná a ten bojový systém stojí za piču, ale nebudem to obchesávať, čo som spravil pre YouTube náhodou, aj keď to nebolo nejak moc relevantné. Ale poďme k tejto modifikácii od pana Diamantového Kiviáša. Tak to ti už nikdy nepoviem, sorry. A menom Pomsta. Diamond Kiwi uvádí 1938. Jmenuji se Ryan Cox. Narodil jsem se v Londýně 1899. Ze života v městě si toho moc nepamatuju, jenom to, že v roce 1905 jsme se přestěhovali do Ameriky, kde jsme skončili v Los Angeles. V roce 1920 jsem si našel holku a rok potom jsme se vzali a udělali si dítě. Byl to malý hodný chlapeček jménem Alex. Chtěli jsme začít nový život někde dál od Los Angeles. Tak jsme zjistili, že existuje město Lost Heaven. Vypadalo to jak krásné město, tak jsme tomu dali šanci. No, dost jsem se spletl. 7 let jsem dělal zmrzlináře a vydělávalo mi to málo peněz. Ale v jeden den v roce 1928 se to všechno pokazilo, když jsem měl i Alexe v práci na pomoc. Poslal jsem ho si hrát do uličky a tam jsem uslyšel výstřel. Rychle jsem tam doběhl a viděl jsem 3 lidi, jak utíkají od mrtvého těla mého syna. Nevěděl jsem, co mám dělat nebo jak reagovat. Ztratil jsem úplnou vůli žít. Šel jsem se naučit střílet s pocitem, že zjistím, kdo stojí za smrtí mého syna. Naštěstí jsem potkal člověka jménem Dennis, který byl v gangu těch lidí. Zjistil si moje jméno a nabídl mi pomoc. Neměl jsem co dělat. Samozřejmě jsem mu nevěřil, ale přijmul jsem to. A za ty 2 roky od smrti mého syna se to o dost zhoršilo, moje manželka dokonce spáchala sebevraždu, takže jediná podpora jsem tu v podstatě já. Nadešel čas. Kapitola první. Nadešel čas. Zabydlel jsem se v malém bytě. Sice tenhle byt nebyl žádný luxus, ale i tak jsem většinu času byl někde v baru, takže to úplně postačilo. Zavolal mi pak Dennis, že se s ním mám potkat u Rainbow Garden. Zajdi za Dennisem, může se předloknout u skříně. Ten hlas je robený asi pomocou AI, myslím, a z nějakého důvodu mi ten hlas zněl jako keď je česky nadabovaný herec Arnold Schwarzenegger. Lebo som si spomenul na film Terminator, kde tak rozprával. OK, čiže máme Colt a to je všetko. A kľúčujú sa dvere, si zoberieme sobou. Ja skôr, že sa mi chcel ísť na záchod. A kurva! OK. Vy to nechápete, pani policajti, toto má byť... Ako dobrá správa je, že už ma chcú zatknúť, že ma chcú už zastreliť a zatknúť. Ahoj, Dennis. Pane bože, proč? Pretože tí skurvení policajti do mňa narazili. Kam to čo bolo za soj... To nebolo soj skrín, to bol soj hlas do pi... O môj skurven. OK, už to sa zlako, že mi to dá zastúka sen. Zabydlel jsem se v malém bytě. Sice tenhle byt nebyl žádný luxus, ale i tak jsem většinu času byl někde v baru. Takže to úplně postačilo. Zavolal
Psal mi pak Dennis, že se s ním mám potkat u Rainbow Garden. OK. Jinak, když jsou letné zlavy na Steamě, co jste si koupili se z letné zlavy? Napište to do komentárov. A hej, čo som teraz oblečený, v tom oblečení tak vyzerám ako Max Payne. Vlastne začiatok Max Payne je podobný, zabili mu decko, zabili mu manželku, lenže tu sa manželka zabila sama. A hej, kúpil som si oficiálne Maxa Payne jednotku aj dvojku, lebo ako hej, mám to sice na CD-čku, ale nahrávať cez externú DVD-romku s mikrofónom zase to je celkom na hovno. Nebude to jako Verizon 4, že nie? To jsi mě sem zavolal, jen aby si se mnou pokecal? Nebo co? Já na tohle nemám čas. Kvůli tomu jsem tě sem nezavolal, Ryane. Našel jsem Bena. To je jeden z těch dementů, co ti před 10 lety zabili syna. Zrovna teď je v Palermo klubu. Asi tam řeší nějaký biznis. Být tebou bych tam jel co nejrychleji. Může zmizet kdykoliv. Co sakra Ben dělá na Salieriho pozemku? Ty jsi nečetl noviny? Salieri ho zatkli. Dostal do životí a jeho nejlepší zabijáci šli na elektrické křeslo, ale teď už radši jeď. Pokecáme o tom zítra. Dobře, měj se. A ještě něco, Ben má modrou košili. Zajed do Palermo klubu a zabij Bena z modrou košili. Čiže okej. Okay. Ja som chcel natočiť toto včera, lenže kurva fix. Lebo včera 34 stupňov, ja som mal doslova zapnutý ventilátor vedľa seba, zastreté žalúzie, rolety a som bol iba ja nemôžem do piče, to je tak hrozné teplo. Čiže mal som v izbe dusno ako hovado, 29 stupňov asi, to neviem. A teraz mám v izbe 28,5, ale hej. Inak aj pôvodne som chcel natočiť modifikáciu do Mafie Salvatorova tajná mise od Petíka. Ale hej, potom sa spavnul v mojom komentári Kiwi. A že, a nechceš, Kiwi, nechcel by si niekedy natočiť modifikáciu do Mafie Pomsta a Morelos Hitman? A takže, OK. Lebo hej, stále platí, že neviem šoférovať. Stále platí, že od doby, čo natočil prvú modifikáciu, čo bola tá Titanic modifikácia, že keby kdokoľvek chcel, aby som natočil akúkoľvek modifikáciu, tak ju natočím, vrátane tých nude modifikácií. Počkaj, vlastne oni neexistujú a vlastne neviem, prečo by som to robil na YouTube. A neviem, ako by to malo vlastne oné obsah. Ako to by som mohol maximálne tak natočiť na oranžovom YouTube, pokiaľ mi rozumiete, a podľa mňa hej. No a skrátka, dáme posledná myšlenka, predtým, že tam dojdem, ale to asi už nestihnem. Keď si poďte pro mňa buzeranti. To je to slovo. Počkaj, nie je toto pesnička z Mafia Mission Packu, ktorý sa dával normálne k Mafia CD-čku. Čo vyšla pred niekoľkými mesiacmi druhá časť s lepšou optimalizáciou. To je fakt skvelé. To je fakt úžasné. OK, viem čo narobiť, chcú ma sice zatknúť, ale nepočítali s tým, že že môžu sa postaviť medzi sebou. Jasné, určite. Jasné, že policajti kurva počujú streľbu, aj tak ma chcú zatknúť. Moment, ja mám plán. OK. Moment. Ja to vybavím.
Tam sem nemôžu, lebo to zablokované, to je nice. Jediné, čo nie je nice, je to, že ako tá hudba sa viac a viac graduje a počujem väčšiu a väčšiu piču. Ja som sa zlakol, že mi to seklo. Lebo ja keď som dneska zapínal notebook a niečo som robil, tak mi seklo celý notebook a musel som ho vypnúť na tvrdo. Ako tak vidím, tak niekto je rád, keď to hrá tvrdo. Jen si pojďte pro mě, buzeranti. Takže ja viem, že sme sa nedohodli, ale... Nehovoril, že je to proste týpek v modrej košeli. Mám otázku. A tým nemyslím moderou iba... ...stúkej... ...ale akokoľvek modera. Prečo keď je nejaká misia... ...tak buď tam proste zrazu nefunguje mapa, alebo zrazu nefunguje zadanie, ktoré som dostal. OK, čiže... OK, OK. Čiže dobre, potrebujeme sa sústrediť. Ben je mŕtvý, kapitolu ukončíš otevřením brány. Teraz rozmýšľam, ktorý je brány, tejto? OK, ale nespamujte to, kurva! Tak spamovanie útokov v bojových hrách, keď proti vám NPCčko jebe tie isté útoky. Ale no tak, ale no tak. OK, to bude v pohode, pokiaľ mi nedajú inst... OK, to bude ako Doom. OK, vyzerá to, že sme asi v pohode. Hádam, ma tu nič nezabije. Záchrana. Ja už som sa zľakol, že som tam ani nemal ísť. Kapitola 2. Záchrana. Na druhý den mi zavolal Denis, jestli si nechci jít s ním sednout na pár piv do Pompej baru. Neměl jsem nic v plánu na ten den, tak jsem to přijal. Jeďte za Denisem do Pompej baru. Tak co, jak se dnes máš? Mám se pořád stejně už asi 10 let. Zajedeme do baru a já si pak půjdu něco ještě koupit, jo? Vysadím tě tam a počkáš. Úplně v klidu, vyřiď si, co potřebuješ. Jinak, konečně město bez mafie, co? Teď tu už konečně bude o něco větší klídek. Víš jinak, kdo je napráskal? Ne, kdo? Minulé jsem viděl v té malé hospodě Tommyho Angela s tím detektivem Normanem. Tak zrovna od takového vojáka jsem to nečekal. Zajímalo by mě, jaký k tomu měl důvod. To mě taky, Ryane, to mě taky. Každopádně tam už za chvíli budeme. Ty vole, fakt za chvíli tam budeme. Já skoro, nevím rozprávat, jako vždycky. Jaže... Pôjdeme, neviem kadiaľ, možno ja potom som prešiel pár metrov v aute a zrazu vidím krížik. Modrý krížik na mape a že... my už sme tu, tak to je úžasné. Prečo niekedy, keď rozprávam, tak to znie, keby som to myslel s najväčšou iróniou a sarkazmom. Ako, nerobím nutne, že toto nerobím asi tak 10 rokov, čo nahrávam videá, ale... Niekedy to dokáže byť až moc iritujúce. A sme tam za 3, 2, 1, 0. A som to prešiel. Pozor, uhnete!
Neviem parkovať, keď súvam, sorry. Nezaparkoval som presne tak, že sa tam nedostanem. Cčko! Je toto referencia na... Nebudem robiť reklamu na niečo. Ak to môže byť jedno. Nie je toto referencia na víno cigánek? Kadiaľ kurva mám ísť dovnútra do pič? Ha. Jeďte s Denisem do Pompej baru? Počkaj, že to má na sebe označenie Pompej bar? Ja som sa snažil ísť k holičovi. Pompej. Tie dvere sú ešte otvor... Dobrý deň. Nazdar, Ryane. Tak co to bude dneska? Čau, Bile. Pro mňa zatím nic. Jen sem tu dovezl kámoše na jedno pivko. Ja si jen zajdu za roh něco koupit a vrátím se. Auto si tu nechám. Zatím můžete pokecat za tu dobu, co budu pryč. Dobře, kamaráde. Není kam spěchat. Já si tu zatím promluvím s novou tváří. Dobře, tak se zatím mějte. O pár minut později. Dobře, jsem zpátky. Kde je sakra Denis a kde mám svoje auto? Vítej zpátky. Nevím, co se vůbec stalo. Než jsme stihli dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože, kdo? Vypadalo to jak chlapy od toho Harveyho. Prej si s ním chtěl Harvey promluvit. Myslíš toho hajzla z toho gengu? Ano, přesně ten. A nevíš, kam mohl jít? Netuším, možná do té jejich věznice. Do prdele! Je něco špatně? Určitě ano, vůbec s tím gengem nevycházím. Denis nevypadal, že by měl radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Pro jistotu ti dám tuhle krásu. Kdyby to bylo něco vážného, vím, že ti s tím můžu věřit. Známe se už dost dlouho. Díky moc, Bile. Nečekal jsem, že budeš mít pod pultem zrovna brokovnici. A tady máš i klíčky od auta, aby ses tam měl jak dostat. Díky moc, kamaráde. Hned jak to vyřídím, tak ti to všechno vrátím. Brokovnici si klidně nech, ale auto mi vrať. Spolehni se, tak se zatím měj. Zajď do starého vězení a zachraň Denise. OK, som tu. Nie je nič lepšie ako skontrolovať si mikrofón na jednu stranu, spustiť nahrávanie a potom zistiť, že... Ja si to sa nemusel zapínať znova z dôvodu, keďže... Som mal trojminútovú cestu do väzenia. Nájdi Denise. Ja tak dúfam, že toto nebude ako jedna modifikácia, ktorú som hral a nedokončil som ju. Zavodol som, jak sa volala. A možno to bolo niečo od Petíka, myslím? Ale tie čuráci tam boli strašne OP. V tej base oni tam mali časi pumpovačky, alebo... Ako ja nechcem ukriudiť, alebo niečo, ale... Viem, že tá modifikácia bola ťažká. A keď aj, ktorá modifikácia pre mňa nie je ťažká, okej? Okay? Tie kurvy to zabarikádovali. Dobre, čiže... Kanál. Dobre, kanál nebude úplne odpoveď. Vrata na to tata. Sú zamknuté. Ako to je pekné, že na tú hra dramatická hudba, inak aj všimol som si, že ako vyzerajú tie čísla pri našich životoch, že sú cez nejaký iný fond a... Úplne vyzerá to zaujímavejšie. Viac sa mi ten fond páči ako v pôvodnej mafii. Ale ja som pičo. Okno? Aleba... Ja som mal pravdu. Nehovor... Môžeš tam skočiť, prosím! Nehovorte mi, že ja tam nemôžem ísť oknom. Vyzerá to ako jediná logická možnosť. Som jebnutý. OK, ja sa nepýtam.
Aha. Já tak vidím nějakého skurveného pumpára, který mě to odjebe. Vrata. Zamknuté, jak jsou to vlastně dve. Re. Nemůžeme tu vést nějakou konverzaci toho, že ma chcete zabít a podobně, zatím čo se budem připravovat na to, že vás všetkých podstřelám, prosím. Nebudem klamat a toto mi začíná být celkom zvláštní. Ako já vím, že tady to pravděpodobně nemám ísť. A nebudu to, že... A jsou hore! A já cítím svrat vystřelených brokov. To neskočí. Já jsem zabudl, jak se skáču. Proč nějak tomu Denisovi neverím? Tam nechceme. Kam asi Tomáša? Alebo něco jiné? Čo bylo viac energetickejší? Jak tyčinky. A keď tyčinkám nutně, že jsou energetické, neverím, ale tak... OK, moment. Doufám, že má se studbu počuť, lebo pokiaľ nie, tak má jebeně. Ako by som radšej mal mať sluchatko iba na jednom uchu, aby som hlavně počul seba, hej? Kampak, kampak! Musíte tyhle krabice... Sorry, zabil som, kde je ta hláška. Odnes do expediční haly. Kamo to... Já nevím, který chlo kliká, má teda se sami ruka. No ty vole, divím se, že vůbec ještě žiješ. Tak pojď, kamaráde, podej mi ruku a odnesu tě do auta. Podaj mi ruku, chcem mať kontakt so životom. A to je tak všetko, čo mám tam z tej pesničky. Odvezl jsem Denise k doktorovi. Celou cestu ani nepromluvil. Byl úplně na sračky. Hned u vchodu si ho vzal doktor. Řekl mi, že to není nic hroznýho a do týdne by měl být v pohodě. Bohužel, Harvey nakonec utekl z vězení hned, jak začala střelba. Takže jsem už vůbec neměl šanci ho dohnat. Jelikož jsem byl i bez auta, tak jsem jel do autobazaru v Chinatownu si nějakou koupit. Že čo? Zajdi do autobazaru. Mhm. Koupíme si tam basy. Maximálně bylo by som radšej, keby sme si tam koupili basy piju, jako dáme tomu, že nevím prečo. Hovorím takéto píčoviny, hlavně keď som člověk, který nepije alkohol. A je celkom kokotina, keď som išiel povedať pôvodne, že basu ako basy pri hudbe, ale ja neviem, čo rozprávam, proste môj attention spam je na úrovni zlatej rybičky. To je to, čo som chcel povedať, aspoň myslím. Ale okej, ideme do autobazáru čínskeho si otvoriť. Otvoriť auto. Nem rozpráva do piče! Kúpiť auto. OK. Že ako sa to saví vlastne? Dobre prevedené celkom.
poznáte ten pocit, keď sa vám chce strašne kurovsky kýchnuť, ale aj tak nekýchnete. Celkom nepríjemná sračka, čo? Inak aj tú modifikáciu s tým Lost Family som spodal, že to sa vykašľa ako... Viem, chýbala mi posledná epizóda na dokončenie tej modifikácie, ale... Keďže potom prišlo Rise and Fall a tú modifikáciu by som musel hrať od začiatku, tak sa mi do toho moc extra nechcelo. Ďakujem za pochopenie. Hovado. To riešil moju situáciu. Máme fešný klobúk. Páne, potrebujem auto. Aspoň tak za dvacku. Dobrý den, pane. Chtěl bych si koupit nějaké auto. Samozřejmě, pane. Vyberte si a můžeme to domluvit v kanclu. Hodně se mi líbí tamhle ta Bolt V8. Beru tam tu káru. Dobrá volba, pane. Pojďte za mnou a domluvíme to, pak si ho můžete vzít, nebo vám ho dovezeme před barák. Jak chcete. Klidně mi ho doveste před dům. Já ještě něco potřebuju dodělat, takže vám napíšu adresu. Dobře, pane, tak pojďte za mnou. Malá prácička. Kapitola 3. Necháte ma hádať, malá prácička. Malá prácička, výborně, čo som vyhral. Byl jsem navštívit Denise. Řekl mi, že zná člověka, který by mi mohl pomoct s Harvim. Popsal mi i, jak vypadá. Prej mě bude čekat v Italian Garden. Zajdi do Italian Garden. Počkej, jaký máme arzenál. Prázdné ruky, výborně. Kdyby som byl One Punch Man, tak by to bylo celkom jednoduchšie, ale bohužiaľ, hráme iba za jednoduchého člověka. Či Italian Garden se nachádza... No, celkom daleko, jako asi by to bylo vhodné strihu. Dobre, asi nie. Ne! Prečo? Prečo ten skurvený most proste tu musí... Mám piči, to vidím. Ja som taký rád, že som sa nikdy nerozhodol robiť speedruny na Mafiu, lebo... Ja som to tak moc nevydržal pri tom proste sedieť pri notebooku a pokúsiť sa čo najrychlejšie odohrať Mafiu. OK, ja sa to radšej strihnem. OK, sme tu. Pani Mirtová. Sorry, ale odkedy pozerám shorty od Oravina, tak toto bude proste pre mňa navždy pani Mirtová. Jděte si po svém. Prostě bude to pro mě do konce života paní Mirtová. Kam já garantujem, že keby nebyl na to kopi... Já zastavím prostě před tímto jeho barom a potom, že... Kad já mám jíst? Dát si guláš, dát si polívku, dát si keby doslova by som mohol ísť do krčmy a povedať, urobte mi prosím vajíčkový chleba. Ja chodím do krčmy, kámo. Ja môžem zjesť čokoľvek. Ako ja nemám tu peniaze, čiže keď ponúkajú, tak berem. No, nájdení sme. A ty si? Dobrý večer. Vy ste ten Dave, s ktorým sa mám dneska setkať? Ano, dobrý večer, vy musíte být Ryan. Ano, těším. Ryan Gosling. Mi můžete pomoct s Harvim. To můžu, ale nebude to zadarmo. Tak dobře, co pro vás můžu udělat? Mám tu pro vás 3 grázly, dělají hrozně nehezké věci lidem, prokoukl jsem si je a vím, co dělají za odpornosti. Často jsou pod Marshall Bridge, teď by tam měli být taky, dám vám baseballku a dáte jim co proto a pak řeknu o Harvim všechno, co chcete. Až to bude hotové, zavolejte mi, tady je moje číslo. No, tak dobře, udělám to. Tak se zatím mějte. Zmať grázli pod Marshall Bridge. Já doufám, že ty grázlové hlavně nevytiahnu nějakou pištol, lebo jsme v hajzli.
Ja to som nedokončil. Že bolo by sa randa, keby si len tak Oravin povedal OK. Máme nový merch, trička s pani Mirtovou. to by bola taká kravina, až by som si to povedal, že si to kúpim. Ale okej, viem, že toto nie je od Oravina, ale od pana Diamond Kiwi. A už mám si túto modifikáciu. Lebo hej... Nie, ty skurvená pičovina, toto nie je možné. Toto nie je ani vtipné. Prečo? Prečo zas ten skurvený mod do piče? Okej, som veľmi sa rád, že mod je strašne vtipný. Ale sme tu. Nemám kver, mám bejsbolku. Počkaj, jak sa to robilo, aby ma nelokli? Počkaj, bude jednoduchšie používať prstie. OK, jeden padol, teraz neviem, či to bolo tým, že som ho zmlatil, alebo tí idioti sa zmlatili medzi sebou. Á, sú piči. OK, jebol som toho tučného, respektíve mohutného a... Papa, díky. Zavolaj Daveovi z telefónnej budky. Nechce sa mi veriť, že fakt išli iba pesti, ja som myslel, že aspoň jeden z nich mal buď nožík alebo boxera. OK, čiže... Ideme si po auto, ktoré sme tam nechali, ktoré sme mali vrátiť pánovi barmanovi, ktorý nás pohostil neuveriteľným chleba vo váju, gulášom a ešte neviem čím. O tam sme mali možnosť, že si to chcem zvoliť, proste si to reálne zvolil. Ja tak nenávidím niekedy to nastupovanie do toho auta. Dobre, čiže cez most hádam nemám ísť, čiže idem k telefónnej budke, ktorú dúfam, že neporazíme, lebo potom ako mohol by som ísť do inej telefónnej budky, lebo posilom dosť hevených je tu dosť. A možno v tej telefónnej budke nejaký skript, vďaka ktorému by to inak nešlo ako v misii Bastard ešte s tým. OK, už tam skoro sme. Ja zatiaľ budem pociťovať na chrbte, ako sa viac a viac potím, keďže nemám zapnutý ventilátor. Lebo hej, keby mám zapnutý ventilátor, tak toto mikrofón zachytáva, ako som zistil. A potom by tá kvalita zvuku bola ešte viac na piču. Zdravím, tady Ryan, už je to hotový. Dobrá práce. Informace předám Denisovi, pak vám je řekne. Teď o tom moc nevím, ale už jsem blízko. Jo, jasně, v pořádku, naschle. OK. Jed naštívit Denise do nemocnice. Raz je otázka, že tam bude... Nechtěl bys jít se mnou dneska do práce, Alexi? Je tam krásně, mohl bys si tam hrát. Neboj se, synku, nic se ti nestane, slibuju. Hlavně si na něho dávej pozor, aby nezaběhl někde, kde by neměl. Je to všechno moje vina. Pane bože, pozor! Proč se prostě bože, ještě pozor! Snažím o pomstu? Proč se prostě kurva nezastřelí? Emily, prosím, nedělej to. Jsi jediné, co mi v tomhle světě zůstává. Jsi vrah, Ryane.
Nejsi o nic lepší než oni. Jen blázen zabije děcko. Tohle není normální. Ještě něco, alebo... Ako je tyto flashbacky, čo mal ako v tej hlave, tak je to, musím uznať, že bolo celkom drsné. Ale... OK. Inak je bolo milé, ako som išiel naspäť a zrazu iba vidím ten most zase zdvihnutý, ale točím sa okamžite o 180 stupňov. Čiže OK, vyzerá to pravdepodobne na ďalší strik z dôvodu, lebo... Hej, kým sa tam dodrben, tak to celkom potrvá. Čiže strik. OK, sme tu. Čiže som zvedavý, či tam bude interiér, alebo nebude. Aha, mám pocit, že... Už som zlakol, že sa zaskne na schodoch. Návštevník. Návštevník lepšej spoločnosti. Kapitola 4. Návštevník. Haló, kdo volá? Ahoj, Ryane. Kdo to je? Tady, George. Pamatuješ si mě ještě? Aha. Ty seš ta třetí svině. Máš kurva koule mi teď volat ty parkante. Až skončím s Harvim, tak si tě najdu a odříznu ti koule. Ale no tak, Ryane. Není potřeba být agresivní. Myslíš si, že seš něco víc. Ale nejseš. Jen počkej. O čem to sakra mluvíš? Jen počkej. Naschle. Jen počkej. Jedna štíbe dnes do nemocnice, ale to si dáme až v budúcu epizódu. Neviem, ako to bude dlhé. Dobre, klasická zebraň kolo 19.11 s nami. A okej. Okay. Dobre, teraz mi tu ukazuje, že na 45 minút, lenže dáme tomu, že keď vystrihnem tie trasy, ako som sa tam dostával, tak to bude na 41 minút, hádam. A hej, musím uznať, že modifikácia ma baví. Nie, že nie. A hej, to je taký kľud pre mňa a dúfam, že dnes nie v tom videu až strašne taký tak uspanie, aký by som bol nejaký uspávač hadov a tak podobne. Inak hej, pobavilo ma, keď oné typek na Steame len tak prišiel a napísal mi do chatovej správy na Steame, že ja nechápem, prečo máš tak malo views, však tvoje videá sú superátky, že z jednoduchého dôvodu. Lebo nedám každých 5 sekúnd proste nejaký funny efekt a podobné veci. Plus... Nedávam tam každých 5 sekúnd referenciu na Skibidi a podobné pičoviny. Ako hej, celá tá skultúra ide okolo mňa. A som za toho veľmi šťastný. Inak aj skúsim ešte túto misiu, nejak to postriam, aby to vyšlo na 40 minút, aké to by som chcel asi až veľa.
aby to malo iba 40 minút toto video a chcem vedieť, či náhodou toto už nie je posledná misia. A keď hej, kto vie, okrem ľudí, ktorí to hrali a Diamondky vie, že ako som ďaleko v tejto modifikácii, ale hej, nechcem si to nechať vyspoilerovať. Ja sa zľako, že pôjdu po mne policajti za to, že som im ťukol auto do pneumatiky. OK. Už sme skoro v nemocnici. Řekl som k nemocnici, ne do nemocnici. I said stop the bus, no shoot the bus. To je ten hajzl, seberte ho. Už nejsi tak drsnej, jak za telefonem. Co? Tak dejte ho do auta. Vezmem ho na venkov. O niekoľko hodín později. Vypadá to, že ten zmrt Ryan ešte mluvit nebude. Já teď potřebuju zajet do města. Do hoďky bych se měl vrátit. Pojď za mnou, ještě potřebuju něco probrat a kdyby se vzbudil, tak zkus od něho něco zjistit. Pokud se pokusí utéct, neser se s ním a zastřel ho. Musel jsem se sebrat a utéct. Bylo naprosto jasný, že když jim řeknu, kdo vyzabíjel všechny jejich lidi, tak mě hned zabijou. Naštěstí ti idioti byli natolik hloupí a nesebrali mi zbraň. Tak jsem se pokusil utéct. Ten zmrt se vzbudil a má bouchačku. Sundejte ho! Ja si hovorím. OK, toto bude ťažké, keďže nebudem mať zbraň, ale oni sú tak hloupí, že mi nevzali zbraň, že... Tak pohode, výhoda pre mňa. Čiže OK, toto som pre dnešnú epizódu na modifikáciu do hry Mafia City of Lost Heaven pomsta ukončil. V budúcej epizóde sa budem snažiť zdrhnúť tohto vidieku. A hej, modifikácia ma baví, musím uznať, že je to super. Čiže, ako vždycky budem rád za každého svoju podporu, like, odber, ako vždycky potešiť a nejaký ten komentár pod video. Čiže, niečo si pre sa zlom učí a zrus.